Lau, da taberhenti gökhöda sa'ae ne. Da talau mangandrö ba da tatuta danga Zo'aya. Da talau manunö töngö si yaŵa hili Golgata. Töngö si yaŵa hili Golgata, ba faigi röfa Zo'aya. Ba ageragö wamakhaonia si no tohahe khönia. Mu'ao Yesu he onogu. Mu'ao Yesu he onogu. Faigi wa'omasi khö. Faigi wa'omasi khö. Töngö nilabe olifu'ögö. Faböi zaya-zaya gö. Faböi zaya-zaya gö. Mu'ao Yesu he onogu. Mu'ao Yesu he onogu. Faigi wa'omasi khö. Töngö nilabe olifu'ögö. Faböi zaya-zaya gö. Mu'ao Yesu he onogu. Mu'ao Yesu he onogu. ndra'aga tanö föna So'aya, haleluya. Matö ndra'aga tanö föna So'aya, ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Meza oguna wa'aurima andre So'aya, haleluya. Si faudu ba zomasi ndra'ugö So'aya. Fabi zagölöma ndra'aga andre So'aya, we'aso mato ba gödanö So'aya, haleluya. Aboto ba dödöma So'aya, wa na si tekiko nösi gödanö So'aya, wa sikoli ndra'aga tou ba danö andre So'aya, tenga so wa na So'aya, haleluya. Ena'ö böi zagölöma zamösana ndra'aga So'aya, haleluya. Ba wanöröma gödanö saohagölö Yesu, haleluya. Ba hiza göi So'aya, haleluya. Mato ba dangau ndra'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Mabötö kö ba te'amate fatalu te'awisi So'aya, ya'ugö nawöma So'aya, haleluya. Ya'aga si no owulu si no rau ba nahia andre So'aya, ya'ugö tola ba hogö So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusöma So'aya, haleluya. Si lö ohudu khöma ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Na börö da'a tahara So'aya, börö wökhö So'aya, haleluya. Ya'ugö So'aya, tola ba hogö ira So'aya, haleluya. Öfadöhö fefu ngawalö wökhö andre So'aya. No doto yaŵa zoto yaŵa, no zabölö yaŵa zabölö ndra'ugö So'aya. Na börö fefu So'aya, haleluya. Gabula dödö börö nösi gödanö So'aya. Ya'ugö So'aya, si lö lala ba niha So'aya, ba wö lala So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya, saohagölö Yesus, haleluya. Mato ba dangau ba zi ma'ökhö andre, ba zi ma'ökhö andre So'aya, ira sohalöŵö ba zi ma'ökhö andre So'aya. Sangai koleta So'aya, pemain musik. Haleluya, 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 sangai koleta So'aya, haleluya. Mendrua manö So'aya, haleluya, sangai pujian, mendrua manö göi So'aya, sangai taroma li ba zi ma'ökhö andre So'aya. Ya'ugö tola abölö ndra'aga fefu So'aya, haleluya. Bokai rahasia daroma li ba khöma zamösana ndra'aga So'aya. Si faudu ba zomasi ndra'ugö So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Faduhu dödöma So'aya, ba so ndra'ugö khöma So'aya, haleluya. Ba zi ma'ökhö andre göi So'aya, haleluya. Na so göi wa'abölö gafökha, wa'abölö zatana, so gagu ya'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Mafofanö ia ba döi Yesu, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Mofanö wa'abölö gafökha, malu'ö zatana So'aya, haleluya. Haleluya, lö ahatö ndra'ugö da'a sa'ae So'aya. Tenga nahia gafökha, tenga na wa'abölö gafökha, tenga wa'abölö zatana sa'ae So'aya. Faduhu ba So'aya wa no mofanö wa'abölö zatana, wa no mofanö wa'abölö gafökha So'aya. Haleluya, saohagölö Yesus, haleluya. Saohagölö Yesus. Oh, sedöma So'aya me sohat, menöma sahat ndra'aga ba dangau, haleluya. Haleluya. Ya, duh. Lau ta'andrö saohagölö sahat ba danga Zo'aya, ba da ta'ebua'ö döinia, da talau manunö hasa ba döi Yesu. Tasuno Yesu, haleluya. Ba döi Yesu andrö no tola göi adöhö wökhö, ba döi Yesu andrö göi ba tola mofanö gafökha. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli ta'ebua döi Zo'aya, Tuhan Yesus tidak berubah. Sasuno Yesu, haleluya. So'aya Yesu andrö lö si tebulö ia, no Alafa ia ba Omega ia, mureta ia ba no amozo ia khöda. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'ebua di Zo'aya. Da'uda mositi ita ma'afefu, böi manö arö dödö ba nösi gulidanö. Da'uda mositi ita ma'afefu. Tasuno Yesu, haleluya. Andrö ya'ita talifusö ba niha andre, da tagohi wamati. Na lö tagohi, na lö tenga khö Yesu ita, ha tura tarongo dania lamane, so zi selamat, hulö zi mane da Yosua ira Kalebi. Ato zi fao khöra ba hada kuasa dondugi. Tasuno Yesu, haleluya. Jadi ane da, na so zomasi gino maduhu'ö wamasi Zo'aya, börö migu si lalö andre, kaoni fomasi nuna, khömi aföna. Sokonia, sokonia, soko Yesu. Ba na lö tatoto halöŵöda, atakaoni khöda da faduhu ba nahia andre ne, atakaoni fasinunö, böi angiwa he tödögu. Lau, tatami taotögö. Da takaoni gaunula SM ba nahia andre ne, da takaoni pemasinunö, Taötöi ohe danö, haleluya. Lau, kami saohagölö li ba ndraono. Ba da, da kolekte sa'ae ne, da talomani nunö, be'e zumange khö Yesu, be'e zumange. zasuno Yesu. Haleluya. Lau ba zi lö hatö tarahuda hawani Lowalangi khö gemalö ba nahia andre ne, barö takonia fuma sinunö. Sombase'ö So'aya. Kita bangkit berdiri. Haleluya, Yesus. Haleluya, haleluya. Ba womasi-masi'ö fangawulimö sinedua kali So'aya. Haleluya. Asese ikhamörö ata fa'atebai, ata tagafi lö fa'abölö So'aya. Falukha bongi ma'ökhö masalah, oya pergumulan. Haleluya, haleluya. Kami membutuhkan firman-Mu. Moguna daroma limö zanolo ya'aga. Ya'ugö zamahaö ya'aga ba zi ma'ökhö andre. Hede khöma, öbokai dödöma zamba zamösana ya'aga. Irege ya'aga zamba zamösana ya'aga tola merasakan jamahan tangan Tuhan. Apapun keadaan kami ya'aga sidang jemaat ba nahia andre So'aya, ya'ugö zangila aboto ba dödömö. Na mungkin so zofökhö Tuhan tolong, yang mungkin banyak beban berat, letih lesu, biarlah Tuhan beri kelegaan, yang kecewa, putus asa, Engkau beri pengharapan, yang jahat najis jatuh dalam dosa, ampuni Tuhan, Engkau angkat baharui kembali. Mungkin banyak kelemahan-kelemahan, kegagalan kami, banyak borok, oya wa'auri So'aya, oya zi tobali nigimö ba wa'aurima andre. Ba hiza Engkau tolong semua, Engkau menyembuhkan Tuhan, Engkau memperbaiki kami semua. Haleluya. Hamba-Mu hanya alat dalam menyampaikan firman. Urapi hamba-Mu bisa menyampaikan firman dengan baik dan benar. Juga seluruh sidang jemaat-Mu bisa mendengar dengan baik, bisa mengerti, yakin, percaya, dan bisa mempraktekkan firman-Mu, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Segala kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu jalannya ibadah kami lewat roh-roh jahat, roh najis, lewat roh-roh keras hati, ada roh ngantuk, ada juga roh-roh keributan atau apapun, Tuhan, yang mencuri, haleluya, benih firman-Mu lewat gangguan konsentrasi. Segala kuasa kegelapan kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus sebagai kuasa Tuhan. Tolong, Engkau sebagai imam besar, biarlah ada di tengah-tengah kami. Terima kasih, Tuhan. Gereja lain, persekutuan dan memuji segala ibadah. Tolo, osa ndra'aga barö wamahaö satulö. Ba döi Yesu Kristo. Haleluya, mangandrö ndra'aga. Haleluya. Ya, tuh. Silakan duduk. Saya ucapkan selamat siang, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita semuanya. Puji Tuhan. Kita beribadah hari ini, kita kembali membaca dalam Keluaran 25. Ini masih tentang tabut, tabut perjanjian. Tentang tabut ini, tabut, maafkan salah, tentang tabernakel, masih belum ke tabut. Tentang tabernakel, ya. Kita sudah pada pintu tirai, pintu tirai. Ini pintu tirai. Di dalam tabernakel, pintu tirai ini terkena pada perobekan daging, itu pintu tirai. Pintu tirai ini terkena pada perobekan daging. Ya, wa'amate, wa'arisi daging. Ya, tabiat-tabiat daging, sifat-sifat si tohöna, amuata si tohöna dimatikan, mati. manusia lama. Semua harus menjadi baru. Semua harus menjadi baru. Kita sudah mendengar bahwa empat tiang, so öfa tiang ini menunjuk empat pribadi, öfa niha si no tefazaŵa. Manahae masuk ke surga. So niha si no mate, orang yang sudah meninggal, tesusugi dania, fao ia ba wemaoso. Si pertama, bangkit. Si mate ba khö Zo'aya. Kedua, golongan kedua itu yang masih hidup. Ya, kita masih hidup. Yang penting diubah, labohongi selama hidup, dibaharui. Nah, mekara lö labaharui akan tinggal. Toröi. Harus disalut. Na masih oroma geunia. Ini tiang, na masih oroma geu, kayunya masih kelihatan. Ya, ada tiang-tiangnya empat, kayunya masih kelihatan. Masih so bua-bua si tohöna, lö labohongi, mungkin masih ada dosa, suka falele masih, masih suka manadrawa, termasuk juga dosa mendurhaka, durhako. Termasuk dosa mendurhaka ini meninggalkan pertemuan ibadah, ya, tidak mau beribadah. Ya, harus berubah semuanya, diubah. Harus diubah, dibaharui. Nah, dibaharui. Semoga kita bisa mengerti. Nah, di dalam 1 Tesalonika pasal 4, 1 Tesalonika, 1 Tesalonika pasal 4, kita baca ayat yang ke-16, 17. 1 Tesalonika 4, 1 Tesalonika 4 ayat yang ke-16, 17. 16, 17. Ini tentang kebangkitan, tentang wemaoso. Imane, sebab pada waktu tanda diberi, ba ginötö labe'e dania dandra, so tanda, tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru dan sangkakala Allah berbunyi. Mu'ao dania zatua malaika, moli dorofe safuria. Ini sangkakala terakhir ba lawö dania. Dorofe safuria, sangkakala terakhir, maka Tuhan sendiri turun dari surga dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Nah, jadi ini na moli dania dorofe safuria, na terongo li dorofe, si mate ba khö Zo'aya oföna tesusugi maoso. Bangkit. Sesudah itu kita yang hidup, ya'ita sauri, yang masih tinggal. Nah, awena dania ya'ita sauri, si toröi nasa, diangkat bersama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Falukha ba lawö, ada pertemuan di udara. Falukha ba lawö, ba dalu banua, bertemu di udara. Baik si no mate, maoso, ya'ita sauri harus diubah. Nah, ada suara sangkakala. Di sini, tesusugi dania si no mate adalah suara sangkakala. Nah, suara sangkakala. Li dorofe safuria. Ini yang membangunkan. Da'a dania tanda, harus so kode. Baik niha si no mate, si no oföna mate, baik ya'ita sauri, so sambua dania tanda-tanda. Lö sesuai dengan selera masing-masing. Au masih doho ya lai, mucawa dong. Nah, afökhö seto gulidanö aja, au risa inoa. Bukan. Ada tanda. Ada tanda. Tandanya itulah suara sangkakala, so li dorofe. Suara sangkakala si no tarongo itu menunjuk firman penggembalaan, pengajaran yang benar, yang diulang-ulang. Sekali, bukan hanya tenga sekali lawusi dorofe, tet, sudah baik. Enggak, sebenarnya sebi dorosi, tenga sekali, berulang-ulang, teng, teng. Nah, terutama ini secara rohani. Idanya lasebi-sebi dorosi ba zinga wisoda, ba na no abe'e bakha dödö. Mu'ao-ao daroma li dania ingat-ingatkö, tapi na lö berubah, ya nggak ada artinya. Nah, bukan hanya yang jasmani. Ya, suara sangkakala itu firman. Itu firman. Diulang-ulang sekali, dua kali. Ya. Terus, keras. Na no ide-ide, lö maoso. Jangankan si mate maoso, si mörö manö na no ide-ide suara lö lasusugi, lö maoso. Apalagi yang sudah mati. Nah, harus keras. Ada firman yang keras. Tajam atarö. Atarö. Nah, itu Diulang-ulang tajam keras. Nah, di dalam Bilangan, no tafondrondrongo me hauga bongi, beberapa hari yang lalu, ibadah yang lalu, bahwa salah satu guna suara sangkakala da'a, salah satu guna suara lidorofe andre talifusö untuk menggembalakan, mengingatkan. Ifangilama, hati-hati, hati-hati. Nah, itu suara terompet. Di dalam Yehezkiel, ingat, hati-hati. Nah, ada penghukuman. Diingatkan, ada dosa, ingat-ingat kita. Itu terompet atau sangkakala. Sangkakala. Bilangan 10. 1 Moze faza 10 ayat 1 dan 2. Itu agak panjang sebenarnya sampai ayat 10. Semboyan nafiri. Nah, semboyan nafiri. Kode. Nah, so kode untuk ba wamolito forofe andre. Jadi bukan sembarangan. Tenga göi sembarangan, yang penting wa ilahusi, tet, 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 tet. Nah, ada kodenya. Nah, sebenarnya na lafuli dorosi karena itu yang umum ya. Karena kita sekarang tidak pakai terompet. Ya, ada pakai dorofe, tapi sekarang yang umum si umum di gereja-gereja itu dorosi. Ada kodenya. Nah, misalnya so zi mate, so kodenia, so tandania, iraono atau satua. Na inötö ibadah so göi geluahania, bisa göi kodenia göi. Haleluya. Nah, itu juga terompet, sangkakala. Nah, kita lihat dalam Bilangan 10, 1 Moze ayat 1 dan 2. Tuhan berfirman kepada Musa, "Buatlah dua nafiri dari perak." Haogö dorofe, moroi ba wirö. Ini perak. Perak itu penebusan. Perak itu berbicara penebusan, fangöhöli. Nah, wirö itu fangöhöli, penebusan. Dari perak tempaan harus kau buat itu, supaya dipergunakan untuk, ada gunanya dorofe andre, hana wa lahaogö, dua. Dua terompet ini, terompet sangkakala itu taroma li Lowalangi. Dua. Nah, dua, si oföna itu Perjanjian Lama, amabu'ula li si föföna. Terompet kedua, dorofe kedua, itu amabu'ula li si bohou, dua. Jadi, amabu'ula li si föföna, amabu'ula li si bohou. Inilah pengajaran yang benar. Nah, ada perak, wirö mege penebusan. Nah, wangöhöli wirö, untuk ba wangöhöli berbicara tentang penebusan da'ö. Nah, jadi taroma li da'a talifusö, pengajaran ini membawa kita selamat. Mengingatkan kita akan dosa. Itu biar selamat ada perak. Biar selamat. Nah, kita teruskan. Dipergunakan untuk ada ya dong. Memanggil umat Israel ini. Memanggil atau berkumpul. Jadi lafuli dorofe dania, so kodenia bangsa Israel kumpul, owulo ira. Owulo untuk berkumpul. Kemudian untuk menyuruh laskar berangkat. Untuk berangkat. Nah, berangkat, berkumpul, lafuli dorofe, owulo. So göi dania lafuli göi dorofe untuk berangkat, mofanö. Nah, itu kan dulu namanya satu bangsa, ba ato, lafuli latandrö manö. Ih, fuli dorofe. Oh, moguna owulo ita da, berkumpul. Oh ya, mofanö ita da, siap-siap, momoli dorofe. Nah, itu berangkat. Kemudian, dan seterusnya itu sampai ayat yang ke-10, saya singkat aja. Sampai ayat yang ke-10 itu kode-kodenya da'ö talifusö untuk maju berperang. Nah, me gara-gara fasuwö, labe göi dorofe, lafuli berperang, fasuwö. Ada juga kodenya itu tandanya untuk peringatan hari raya. Bisa dibaca di rumah. Ya, itu lala baso ba peringatan hari raya Owasa-fasa. Nah, hari raya untuk Nose Dahageu. Nah, hari raya Owasa Wamasi. Nah, itu tiga hari raya. Nah, tiga hari raya. Peringatan untuk ibadah, diingatkan. Firman juga ingatke soal ibadah, soal berperang, fasuwö. Kemudian juga ada peringatan bulan baru, bawa si bohou, tahun baru, diperingati. Kemudian ada juga persembahan korban, wamesumange khö Lowalangi. ini. Artinya, kesimpulannya, ya, sangkakala li dorofe andre berguna sebagai komando. Sekali lagi. Nah, nama gabongi sangkakala torofe untuk mengingatkan. Mengingatkan. Hari ini sangkakala torofe andre sebagai komando ndraono Gizera'eli. Na omasi mofanö, fondrondrongo li dorofe. Böi sembarangan, ah, merege dödöda molombase ba danö si mate hewesa'e. Talau mofanö wöi. Baloi hewesa aba-aba. Haleluya. Na lö göi nasa moli li dorofe untuk molombase, böi. Na lö göi moli dorofe untuk fasuwö, böi ya fasuwö. Na no dania moli, awena lau fasuwö. Nah, ini komando. Komando. Komando atau aba-aba. Nah, komando atau aba-aba. Ini firman taroma li andre komando dalam jemaat. Jadi tidak sembarangan. Kami juga hamba Tuhan, gembala, harus meniup terompet dengan keras. Sampaikan firman. Diulang-ulang, mungkin keras. Untuk apa? Komando dalam jemaat. Satu suara. Nah, satu. Jemaat mau bagaimana, kita perhatikan firman. Kami saya gerakkan moroi ba firman. Haleluya. Na atö imane khöda taroma li, maju, ya maju. Na imane taroma li, ahono, ahono. Na imane taroma li, ya berperang, ya berperang. Nah, ini yang mengatur pelayanan, nikah, semuanya diatur oleh firman. Bisa mengerti? Tola? Nah, termasuk pelayanan. Bukan organisasi gereja yang mengatur. Soal tahbisan, soal pelayanan, Anda juga atur ya. Komando, aba-aba, bisa aba-aba. Sesuai dengan firman tidak. Bukan manusia. Hamba Tuhan, doakan kami gembala, harus disampaikan benar-benar suara sangkakala. Ah, lö baga li dorofe wö. Ah, abu lö baga li biola nasa. Ya jangan. Terompet ya terompet. Abu lö baga li keyboard nasa. Abu lö enak, abu lö rame. Ya jangan didengar. Kalau sudah beda, ya jangan didengar. Itu. Nah, ini komando dalam jemaat. Da'a komandoda kita jemaat. Ini patokan dasarnya. Mau apapun, mau berangkat, ya ini semua. Mau bangun gereja, nah komandonya firman. Lihat bagaimana. Contoh dari Alkitab, mau bangun gereja. Dulu bangsa Israel bangun gereja, korban. Itu Keluaran 25 dani ba sua-sua. Sahele tödö. Nggak ada pakai maafkan proposal-proposal. Contoh firman aja. Nggak ada mengemis-mengemis, tolong mau bangun gereja mai. Kalau di agama tetangga, agama si tambai, tidak ada begitu. So kotak-kotak lah teri-teri dania untuk ya bangunan gereja dah. Kita tidak berdoa, tergerak, bukan meminta, bukan mengemis. Nah, kepada Tuhan. Ini komandonya dulu, me labangun tabernakel, bayangkan membangun tabernakel lah biaya sebua talifusö. Kalau ukuran manusia mungkin, wah, biaya besar. Saya sering kasih contoh ini yang nyata. Pelita emas saja 30 kilo, 34 kilo, 34 kilo ana'a. Bagaimana bisa jemaat la'aso 34 kilo gana'a? Tapi karena tergerak bisa. Haleluya. Nggak ada dari yang lain mungkin lah, nggak. Bahkan lebih terana ibu. Irege dana mani, "Noa, apa isa, no tobön." Nah, lahentikö sa'ae, karena terus mengalir, terus mengalir. Semoga kita bisa ini aba-aba mau bangun gereja, mau melayani, mau menikah, mau mangowalu, perhatikan firman. Ya, satu iman, ada tujuh kesatuan dalam Efesus. Jangan sembarangan, ba zura dalam Kejadian, ono-ono Lowalangi, lafaigi nono ono niha gulidanö. Kita lihat dulu. Abu dödö Lowalangi dania. Kejadian. Jangan sembarang. Mau menikah, ayo komando firman. Bukan yang penting cantik om, ganteng siga. Nah, boleh cantik, lihat yang cantik, lihat zi ganteng. Mungkin sohalöŵönia bagus bagi zi sohalöŵö. Boleh, tapi rohaninya bagaimana? Haleluya. Nah, begitu. Jangan, apalagi nihania lö möi ibadah, nihania tuka roko, nihania masih famai, fajudi. Bagaimana? Na kaumudi, na ono alawe, mohol ba tuka mai, ba tuka judi, tuka roko dunia. Bagaimana? Jangan-jangan maksudnya tuka selingkuh. Nah, kan menderita. Na ono matua guru, oh, yang penting cantik. Nah, na rörö ba gaya nihania. Tenga mendukung pelayanan, bagaimana? Sesuai dengan firman, Kejadian. Sara moje. Firman yang mengatur semuanya. Na ba gulidanö da'a, hepeng na mengatur. Ha, na ba, iya, iya. Masuk fatak na ba. Ha, hepeng na mengatur. Kefe zo'atur. Itu di dunia. Tapi ono-ono Lowalangi bukan uang. Firman yang mengatur. Sangkakala, lido rofe. Pengajaran da'a zo'atur semua. Haleluya. Nah, begitu. Semoga bisa mengerti. Nah, di dalam Kejadian pasal yang ke-6 ayat 2. Maka anak-anak Allah, sara moje 6 ayat 2. Maka anak-anak Allah melihat bahwa anak-anak perempuan manusia itu cantik-cantik. Nah, memang iraono-iraono dunia la'akui cantik, baga. Nah, anak-anak perempuan manusia cantik-cantik. Lalu mereka mengambil istri dari antara perempuan-perempuan itu siapa saja yang disukai mereka. Ana mana cuma sira, wih. Wah, maaf, maaf. Di luar sana, di luar Tuhan, banyak sekali yang cantik-cantik. Oh ya. Banyak. Yang lebih putih mungkin lebih, oh, fusi baga. Sakawewe kasih baga. Banyak sekali di luar sana. Barunya pun seksi-seksi banyak di luar sana. Banyak. Tapi jangan sampai salah pilih. Haleluya. Na tabaso mitu ba da'ö nimane, abu dödö Lowalangi. Abu dödö Lowalangi. Ya, maknanya, memilukan hati Tuhan ba ayat si 6 da'ö. Memilukan. Abu dödö Lowalangi. Nah, diperhatikan. Kita, saya juga masih muda, kita kaum muda perhatikan. Ya, kalau Tuhan izinkan menikah, itehegö So'aya mangowalu, nah, diperhatikan. Ada yang dipanggil so nikaoni untuk menikah, ada juga yang tidak. Tidak apa-apa. Soal menikah atau tidak, tidak masalah. Itu panggilan dari Tuhan. Nah, udah awena falukha ba moto, iya, cocok, pas. Ya, jangan. Awena falukha sakali. Oh, ya, pas, oke. Awena falukha ba taman kota, aino jadi ta sa'ae. Ya, ösi dödögu, tuho dödögu. Jangan. Lihat dulu. Komando sesuai dengan firman. Diperhatikan. Firman yang mengatur semuanya. Semoga bisa mengerti. Ena'ö böi terhilang talifusö, böi taya. Itu bisa sampai taya. Ikuti aja aba-aba dari sangkakala, dari firman. Nah, semua aktivitas dikomandoi oleh firman. Mateo dula öfa. Fefu aktivitas kegiatan, firman yang mengatur. Mateo 24, 29, 31. So dania dorofe safuria, mulai dari sekarang didengar-dengarkan. Lafarongo-rongogö khöda da'a. Taroma li da'a mulai dari sekarang ingat-ingatkan. Mulai hedia khöda. Ingatkan, ingatkan. Mulai dari sekarang. Dania terakhir na mangawuli Yesu kedua kali. Dalam Matius 24, Mateo 24, 29, 31. Imane, Segera sesudah siksaan pada masa itu, matahari akan menjadi gelap, bulan tidak bercahaya, bintang akan jatuh dari langit, dan kuasa langit akan goncang. Aefa dania wamakao, gömi luo, lö sa'ae haga mbaŵa, taya haga mbaŵa, ba agatoru ndröfi. Ya, kuasa He si so ba mbanua si yaŵa dania ba zorugo, goncang. Yö dania ba zura Hebere'o, tenga ha ulidanö, bukan hanya bumi yang digoncang, langit juga. Banua göi, igoncang, ifaheu, ifahisi. Nah. Pada waktu itu akan tampak tanda Anak Manusia di langit. Oroma dania tandra ba mbanua Ono Niha andrö. Semua bangsa di bumi meratap dan mereka akan melihat Anak Manusia datang di atas awan di langit dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Mangawuli Yesu kedua kali da'a. Tölu sara. Ia akan menyuruh keluar malaikat-malaikatnya. Ifatenge dania malaikatnya mai baero dengan meniup sangkakala yang dahsyat bunyinya. Wuh, abölö-bölö suaranya ndak adanya. Na ba zura Wamaele'ö, itu seperti desok air bah. Ulö wegoso-goso idanö. Nah, desok air bah, wegoso-goso idanö. Dan mereka mengumpulkan orang-orang pilihan dari keempat penjuru bumi, dari ujung langit yang satu ke ujung langit yang lain. La'owuloi niha-niha si no latutuyu, dipilih. Dikumpulkan semua. Dikumpulkan semua. Dikumpulkan semuanya. Nah, ini dikumpulkan semuanya. Semoga kita bisa mengerti. Nah, ini mulai dari sekarang. Lafolili dorofe andrö. Terakhir dania na mangawuli Yesu kedua kali. Sekarang firman masih kita dengar. Nah, sekarang kita masih dengar firman. Suatu waktu nggak ada lagi firman. Tebato. Sangkakala lö hadis ini, awai. Awai ginötö. Nggak ada lagi mau dengar firman aja. Nah, nggak bisa lagi. Nggak bisa lagi. Dulu bangsa Israel ba danö si mate, lamane, "Mana, mana, mana?" Larugi danö Kana'ana, tebato mana sai lö hadöi. Habis. Ma'ofeta ba danö Kana'ana. Kita juga begitu. Ofeta ita ba lawuo, nggak ada lagi pemberitaan firman. Ah, sudah selesai. Waspada. Waspada, so dombua hal zinangea lajago da'a. Ba da'ö wamege, sebelum sangkakala terakhir, akan ada kegoncangan. Ini waspada. Pertama, so dombua niwaspadai, hati-hati. Sebelum mangawuli Yesu kedua kali, sebelum moli dorofe safuria, akan terjadi kegoncangan. Goncang, mudögö, lafaheu. Dalam berbagai bidang. Goncang dalam nikah. Akhir-akhir da'a, di akhir zaman, hari-hari da'a, banyak nikah yang digoncang. Bagaimana nikah rumah tangga? Masih tetap bertahan bakha ba nikah? Atau mau minta cerai? Mau minta pisah? Mau minta fuli mangowalu zui? Ini goncang dalam nikah. Oya masalah-masalah bakha ba rumah tangga. Goncang. Lewat fökhö, goncang, bisa. So wanandraigö, igoncang. Ifaheu. Lewat kesibukan-kesibukan, igoncang. Bisa. Aroma ba dane-dane, ma togese. Mungkin lö telawo nasa, tapi berarti ge togese moroi ba fondasi. Hati-hati. Lö aro da'ö. Siapa tukang? Mungkin lö aso'a nasa. Tapi na no berarti ge bergeser, börö ifaheu. Lö aro dasarnya mau gese, telawo. Tinggal tunggu waktu. Nah, dulu tetap, ya, oh. Sekarang berarti ge, wah, börö lagoncang, lafaheu. Soal iman, soal nikah, soal ekonomi, soal kebutuhan, sulit, susah, bagaimana? Lö muheu ma kira-kira? Atau muheu? Jawab sendiri. Mudögö ma lö. Wamati da'a? Mudögö ma lö. Ih, So'aya, awai, hewisa ya. Hadia itugu aro atau itugu loyo? Fatua lö mangawuli Yesu kedua kali da'a. Moli dorofe safuria, fatua lö da'ö, waspada. Akan terjadi goncang. Iŵa'ö dania tenga ha ulidanö sai banua si yaŵa göi. Heu. Tapi taroma linia, safatiti lö tebulö. Tetap. Haleluya. Lö tebulö da'ö. Amin. Na so bakha daroma li ba da'a, maka da'ö zi lö tebulö dania. Haleluya. Ba na lö bakha ösi? Jangankan angi fuyu, kena höfu-höfu manö uraso no mohobo. Awena labu semaibu. Dicoba. Baru sedikit digoncang, belum angin, belum badai. Baru masalah sedikit sudah goncang. Muheu ba wamati, ragu, bimbang. Semua digoncang. Awena sambua wökhö na iji zalua da'a. Penyakit COVID-19 andre, corona, sepatu. Hewisa niha kira-kira sa ina. Sudah goncang dunia, bukan hanya Nias, tengah Indonesia. Satu dunia goncang. Hewisa woba'a, hewisa wotaha. Berapa banyak yang mati sudah? Goncang soal ekonomi, ada negara yang krisis. Lö sabi biayai pegawainya sai. Na usaha mena bangkrut. Mati foko. Rugi. Ini ada satu negara juga. Bisa aku kena biayai pegawainya sai. Lah, bisa dah. Na khöda mena'ö, na misalnya contohnya, contoh mena. Na khöda mena'ö ba Nias andre, contoh ya, misalnya mungkin semakin parah kan, awena sambua menene penyakit corona. Na seandainya mena lakusi fefu, bandara lakusi, pelabuhan lakusi mena. Tebai masuk, tebai keluar niha. Si so ba Nias tetap ba Nias mena. Barang gi lö masuk mena hewisa. Kia sokoli masuk. Wöra lö masuk. Tamane nukha kan lö masala. Si mane makanan, kebutuhan sehari-hari. Oh, masih oya ba gudang. Eh, zui rugi da, lö ahori. Na lö aitu-aitu wökhö si mane dalu, musa dalu-dalu mena kira-kira. Bagaimana? Awena sabalö ne da'ö. Lö nasa tölu kali fitu dania. Sudah goncang. Maupun so gefe dania oma öli böra. Lah, ba na ladi böra stok, ladi sa'ae. Öli ba niha solaja, imane u'erögi nai, dania ufama ba khömö. Lö nai ibalau zoku dania. Goncang sudah. Hadia bertahan ba khö Yesu atau awuwu furi? Menghadapi kesulitan-kesulitan ekonomi. Banyak digoncang. Fökhö penyakit. Nah, ini kegoncangan. Nah, pemaele 11, Wahyu 11. 13, 19. Nah, fatua lö mangawuli Yesu, aoroma tanda-tanda da'a fatua lö mangawuli Ia. Goncang. Goncang. La'uji. Ena'ö oroma na zi sungguh-sungguh, termasuk ndra'odo. Dalam pelayanan digoncang. Digoncang. Nah, ini biar kita semakin lebih sungguh-sungguh. Famaele 11 ngawua zi 13, 19. 13. Pada saat itu terjadilah gempa bumi yang dahsyat. Alua zi heu sabölö-bölö. Sepersepuluh bagian dari kota itu rubuh. Sabanua fulu moroi ba mbanua adudu. 7.000 orang mati oleh gempa bumi itu. Mate 7.000 niha. Orang-orang lain sangat ketakutan, lalu memuliakan Allah. Alua wa'ata'u. Ini ada gempa bumi, mudögö, goncang, ifahewu-hewu. Ini tahun 2005 gempa ya. 2005 zi hewu ya. Nah. Sampai pun si lö pernah möi ba gereja, uraso möi ba gereja da'ö. Mangandrö. Ba börö hafea pun mangandrö. Goncang. Labawi sa ita ba da'ö. Ba ginötö ifahewu da'ö. Hadia nilauna? Lawa zi heu. No alö zi heu, alö göi wamati. Itu, alö bisa ini. Dulu ada waktu kami pelayan di satu jemaat, isaksiku, imane sindruhu. Ira ono singidede pun mangalulu. Satu pelayanan dulu ada. Sindruhu om. Niha i'otarai moroi sa ba ndraso, owulo ba hili ba gereja. Mangandrö. Bongi ma'ökhö da'ö. Mangandrö, lö mohalöŵö. Si so ba la'a, lö mohalöŵö. Börö me ira ba börö hafea modögö-dögö, lafegi-fegi wa hafea modögö. No asila danö. Ba gereja lau ira mangandrö. Awena si heu nida. Baru begitu. Awena tanö zi heu. Dania iŵa'ö tenga ha tanö, banua pun ifaheu. Adudu. Banua ba tanö adudu. Goncang. Ini kegoncangan. Nikah. Goncang, dahsyat. Ayat yang ke-19, belahan jiwa. Terbukalah langit, maaf, terbukalah bait suci Allah yang di surga, teboka banua si yaŵa, kelihatan tabut perjanjiannya di dalam bait suci itu. Terjadi kilat, deru-guru, gempa bumi, hujan es lebat. Alua deu kara. Masih lö salua deu kara nasa. Nah, me garagö. Baru awena fasasa balö mane dae. Si mane, si mane kan corona. Maka lasarangkö na so corona, ahono yomo ba nomo, ragö nomo. Betul ya? Nah, minggu fan-fan wa tetap di rumah saja. Na so zi heu, nah, bila agö ba nomo börö ma'adudu, baero. Laba na faedonga so zi heu foma corona. Na bisa kira-kira. Ini lagu. Naik ke meja. Baru satu. Itu kan disarankan dulu kalau ada gempa na so zi heu bila agö ba nomo. Börö adudu atau apa. Ya, baero ba lapangan ta'ila-ila na so bangunan sa so na so di ta'ila ba lapangan. Nah, ya dah, so corona, bimi baero, ahono mane ba nomo. Börö so dungu misa ba dölö telejo. Ba na faedonga ba asora. Jaga. Laga yomo. Ah, so zi heu. Laga baero, la so dungu. Bagaimana? Ini goncang. Serba susah, serba sulit. Serba susah, serba sulit. Dan mena na so si mane me so tsunami no, ba Aceh, me ba zinga nasi tohare tsunami, jula, oh. Me ba Hili, udah biar rumah zi heu. Anu tohare deu kara, bagaimana? Hujan es, mau ke mana? Nah, ini kegoncangan-goncangan. Ena'ö oroma, haniha zaro, haniha göi zodögö-dögö, haniha göi zi togese. Tenga to'ese macam föna da to'ese wi awu'a moroi ba nahania. Ah, awu'a moroi ba fondrasi. Nah, itu. Nah, itu dalam banyak kegoncangan. Nah, kemudian kedua, waspada si oföna, fatua lö hadia alua doro fesa furia, goncang. Hari-hari ini jemaat kita digoncang. Kuat. Kuat. Ya. Mungkin hari-hari da oya zamasi. Oya ya, masih rata-rata. Ya, bagus. Sekali tölu wawa, öfa wawa mamasi. Hah? Öfa wawa, sekali öfa wawa. Ya, tetap ibadah. Böi dania börö zi liŵi, mudögö wamatida. Awena si liŵi zofaheu nidögö. Börö ta'ila mohopo-hopo oya. No sa imane dania, hawisa dania. No mudögö. Awena na ifofu dö ba no mudögö. Lö nasa tohare zingo. Awena fofu nai. Nah, bisa kira-kira. Nah, ini goncang. Digoncang. Semoga kita bisa mengerti. Nah, di dalam Yeremia 6, waspada. Ini yang kedua. Yeremia 6, faza si 17. So göi dania menolak suara sangkakala. Nah, da'a zi lö baga. Menolak Yeremia 6:17. Ofeta dulasa. Menolak suara sangkakala. Lö ba dödöra wö'i, lö ba dödöra wö'i li dorofe sa. Lafulili manö dorofe. Yeremia 6 ayat yang ke-17. Imane, "Juga Aku mengangkat atas mereka penjaga-penjaga." Nah, ufataro zanaro khöra. Ufataro zanaro firman-Ku, perhatikanlah bunyi sangkakala. Perhatikan bunyi sangkakala. Perhatikan daroma li Lowalangi. Me luo hari Kamis, hewisa ita bo perhatikan si mane, si mane lazau. Hama-hama pun i'a, gangkola pun i'a. Böi muzawili. Perhatikan dengan baik firman. Ah, perhatikan sangkakala. Tetapi mereka berkata, ini bahayanya, lamane, Kami tidak mau memperhatikan. Ah, lö omasiga. Kami tidak mau. Wah, apa firman? Apa sangkakala? Ada manö ibadah-ibadah. Bosan, ngantuk, tidak menghargai firman. Ini tidak menghargai firman. Dulu juga ada pernah kami pelayanan, dia ibadah, maafkan, masih sehat, tapi ya ini karena meremehkan firman, ibadah, tapi suka-sukanya gahenia ba gurusi. Nah, ada begitu juga. Kemudian yang Indonesia. Meibadah, betul, ada pernah begitu. Padahal tua-tua loh. Nah, teman-teman, nah, tua-tua solului halöŵö sebenarnya. I'ohe dufunia bakha ba gereja, ifondronggo daroma li lamörö. Padahal lö mofökhö göi. Na tamane me börö wökhö wa lö i'ila mola dao, labe dufunia hailea göi bisa. Da'a göi abölö. Abölö samohalöŵö. Meibadah börö, ya, suka-sukanya, i'ohe dufunia ba gereja. Aduh. Tapi itu nilai nih. Ibu udah kan? Wara kita bu si mena. Na masing-masing me i'ohe dufunia. Na omasi mörö ba nomo. Nah, itu. Di rumah. Harus berjuang, betul. Ini sikap. Pernah juga ada juga. Begini tuh firman. Nah, firman kan föna lafaigi lö. Föna so zomulai mai taroma Lowalangi, ba gurusi dalawe so misa hörönia. Ada juga begitu, no, tahu misalnya adalah. Pemeki-meki deh. Ada juga begitu pernah matemui ba pelayanan di sini. Kalau cuma di coba gurusi dalawe kan, contoh ya, contoh. Nah, tega betul. Karena memang sebenarnya posisinya malah, karena dulu di gereja itu kan labagi naha dalawe, naha damatua. Nah, jadi mau disuruh pada, yo tahogo, tenga föna yo tahogo. Ifuta, irogo da, yo tahogo da misa. Nah, Romalami. Kebetulan göi, no cerai ke tongania niaga. Banyak yang tidak senang. Nah, ini sudah tidak menghargai lagi. Tidak menghargai lagi. Dari sikap kita. Semoga kita bisa menghargai. Ini tidak mau. Wah, apa firman? Ada mana daroma li? Saya tidak mau. Menolak. Ha. Yang mana? Ayat yang ke-21 langsung loncat. Ayat 21. Begini firman Tuhan, imane taroma li, "Sungguh, Aku akan menaruh batu sandungan di depan bangsa ini, supaya mereka jatuh tersandung oleh karenanya. Bapa-bapa serta dengan anak-anak, tetangga dengan teman, semuanya akan binasa." Nah, börö me lö lafondrondrongo daroma li andrö, lö ba dödöra daroma li andrö, ube'e gara zinedre fönara. Ube'e gara zinedre fönara. Ube'e gara zinedre fönara. Ena'ö anabu ira, ena'ö manedre ira. Ah, waspada. Akibatnya na lö taperhatikö firman, na lö ba dödöda taroma li, akibatnya apa? Bagian A, tersandung. Na lö ba dödöda taroma li andrö tersandung, agölö manedre. Na lö bakha taroma li andrö, agölö tetutu. Ah. Agölö manedre. Agölö fatadu. Na lö bakha taroma li andrö, agölö tetutu dödö misa. Agölö abao dödö, agölö tersinggung. Itu kalau tidak ada firman, manedre. Ma'ifu manedre. Manedre. Tola na ba ginötö manedre imane, "Tomo So'aya. Haleluya." Na mane. Ba na tanö bö'ö zi kalua. Nah, ini. Aneh senyum-senyum mami. Jangan-jangan na manedre So'aya dafalan keluar. Na manedre, "Haleluya, Yesus. Tolo So'aya." Masih bisa. Tapi na manedre, ge sebua göi. Ada pernah saya lihat begitu. Wah. Manedre ia, aduh. Falele. Aduh begitu. Börö me no to'ölö. Tersandung, alö tersandung, agölö manedre, agölö tetutu dödö. Nah, agölö abao dödö. Nah, itu tersandung, jatuh dalam dosa. Manedre alabu jatuh dalam dosa. Nah, itu tersandung. Lö anau gölö. Agak lö jatuh, agak lö jatuh. Nah itu. Börö bakha lö taroma li kosong. Jatuh. Be, akibatnya? Mege alabu ia tersandung. Ia da'a menjadi sandungan. Aefa mane de ia, ya'ia göi ba tobali karaji nete. Tobali sandungan. Menjadi batu sandungan. Tenga tobali howu-howu, tobali karaji nete wöi. Tidak menjadi berkat, menjadi batu sandungan. Melemahkan orang. Kita perhatikan, mulai dari kami hamba Tuhan, gembala doakan kami. Böi agalio manedre. Ya, mungkin bercanda-bercanda, ya maklum, bisa sampai agalio, agabau dödö, böi agalio manadawa. Ya, tidak boleh, itu sudah tersandung manedre. Haleluya. Ya. Begitu balita karaji nete, ha börö ita contoh. Contoh. Nah, börö ita menakan. Hari ini habis ibadah. Ai, demi ibadah si ibadah. Ada manö khöra ibadah, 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 ibadah. Apa firman-firman? Hana isi manö khöra para pelayan-pelayan, bah, ai. Tila manö kowi khö ibadah da'ö. Tersandung niha mangawuli. Areu dödö niha, lemah niha mangawuli. Ah, da'ö mbua-bua ginoni Lowalangi. Begitu hamba Tuhan. Ibadah besar. Tapi wamatoto manö, fawea-wea manö, falele-lele manö, fagoa-goasa manö. Tersandung. Tobali karaji nete. Nah, itu kalau tidak ada firman, ada fitnah, melemahkan. Gosip-gosip. Berita hoaks. Gosip-gosip, pamato-mato, begini, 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 begini. Tola na niceritakö benar. Sata'u ita niceritakö setengah ya'ia göi. Hanya menceritakan kesalahan orang. Oh, iya, begini, begini, begini. Labahas hana wa tola simendö. Hanya membahas kesalahan orang. Fitnah. Tidak menjadi teladan. Tersandung niha. Lemah niha. Ini. Kemudian juga tidak berkenan kepada Tuhan. Ini waspada dua buah da'a. Fatölö mangawuli Yesu akan goncang dan akan ato göi dania yang menolak firman. Lö irongo sa ira, börö tereda lö ba dödönia taroma li. Moli dania doro fesafuria lö ba dödönia. Dia tidak tahu. Lö i'ila bai. Tidak tahu. Nah, sekarang ba ginötö goncang, ba ginötö mudögö da'a hewisa. Na no goncang, na no muheu, na no mudögö, solusinya bagaimana? Solusinya bagaimana? So dua buah solusinya. Sekalian hasilnya dan yang terakhir. Ba ginötö goncang modögö. Böi si mane iraono Gizera'eli andre lö ba dödöra. No nasa modögö, no nasa muheu, manedre nasa tou gahe. Ya alabu. Si mane me so zi heu kan? Muheu modögö. Khölö-khölö danö. Na manedre nasa zi mane da'ö, ya, alio telau lato. Jatuh, roboh. Jadi ba ginötö goncang bagaimana? Ini pertama, sikap solusi. Perhatikan sangkakala itu pertama. Ba ginötö goncang so masalah, ada penyakit, so wolohi, so wökhö, ambö zoguna, goncang. Hana oya masalah hari-hari da'a, hana semakin susah, wah. Hana semakin oya zolohi. Nah, itu sedang digoncang. Ena'ö oroma niha zaro. Haleluya. Ba ginötö semakin goncang, semakin susah ekonomi, semakin monönö wökhö, semakin oya zolohi, semakin perhatikan firman. Sekali itu, semakin goncang, semakin perhatikan firman. Semakin sungguh-sungguh. Semakin perhatikan firman, semakin sungguh-sungguh. Böi itugu oya, maafkan, itugu oya lala gefe, itugu lö möi ibadah. Salah. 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 Banyak kali begitu. Itugu ebua pö'ina kefe dami föna pengeluaran. Laröi ibadah, ena'ö lalui gefe, börö me oya pengeluaran. Salah. Salah. Yang benar ba ginötö goncang, fuli ahatö khö, semakin ahatö khö Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu. So dania ba zura wama'ele'ö da'ö. Bua sataha pun ato. Ifaheu goncang. Bua sagataha pun jatuh. No sobua, ba na lö aro, jatuh. Sampai masak. Bertahan. Harus bertahan. Ini perhatikan sangkakala. Pegang firman. Zura Hakim-Hakim, zura Zangohuku faza 7. Nah, ini bisa kalah musuh. Bisa kalah musuh. Hakim-Hakim. Zura Zangohuku faza si 7. Zangohuku 7. Hakim-Hakim 7 ayat yang ke-7, 20, 22. Zangohuku 7 ayat yang ke-7. Ini perhatikan sangkakala. Perhatikan daroma li Lowalangi. Bisa. Kita jemaat banyak perhatikan firman hari ini. Semakin ibadah. Semakin banyak kesusahan, oya masalah, semakin sungguh-sungguh ibadah. Semakin banyak berdoa. Bisa mengerti? Bisa mengerti? Semakin sungguh-sungguh ibadah. Banyak orang-orang yang rindu firman di luar sana. Tadi kami ada bertemu satu orang. Tadi kami ibadah. Duh, boleh kami ibadah. Mula dulu gereja. Dari libur ke. Ya. Sebenarnya nggak libur. Nah, memang karena ada surat perintah dari pemerintah, kita harus tidak ibadah di gereja, ya ibadah dari rumah. Masih bisa. Haleluya. Nah, masih lebih kesempatan ibadah di gereja, ya usahakan bisa datang. Amin. Amin. Padahal niha di luar sana, niha si lö khöra ibadah, apa fura so ibadah. Nah, sangat kasihan sekali. Kasihan sekali kalau sia-sia. Nah, ini perhatikan firman, semakin sungguh-sungguh. Sekalipun lö atoto ita, na taperhatikan firman, pasti itolo So'aya. Itolo So'aya. Na taperhatikan dirinya, itolo So'aya. Böi ragu, termasuk dodo. Ayat yang ke-7, yang mana ya? Zangohuku, Hakim-Hakim 7 ayat 7. Berfirmanlah Tuhan kepada Gideon, Gideon oda, "Dengan ke-300 orang yang menghirup itu akan kuselamatkan kamu." 300 niha andrö, ba da'ö ufakake ba wanolo ya'ugö. "Aku akan menyerahkan orang Midian ke dalam tanganmu, tetapi yang lain dari rakyat itu semuanya boleh pergi masing-masing ke tempat kediaman." Uhefa'ö ndra'ugö ba danga ndraono ndra ba Midian. Utolo, ha 300 niha, böi ata'u ndra'ugö, Gideono. Sidang jemaat sekarang Tuhan ingatkan, böi ata'u. Jangan takut. Kesulitan ekonomi mungkin, ada penyakit mungkin, ada masalah-masalah, jangan takut. Jangan takut. Jangan takut. Beberapa atau dan ini tinggalkan ibadah, tidak mau dengar firman lagi. Jangan takut. Tetap semakin sungguh-sungguh. Tetap semakin sungguh-sungguh. Tetap semakin sungguh-sungguh. Di ayat yang ke, kita lihat ayat 20 atau ayat 20. Demikian ketiga pasukan itu bersama meniup sangkakala. Lafolido rofe, memecahkan buyung dengan memegang obor di tangan kirinya dan sangkakala di tangan kanannya untuk ditiup. Nah, jadi lafolido rofe, mira fasuwö, lafolido rofe ada sangkakala, lafoli. Nah, ini ada aba-aba. Nah, mu'ao ira, "Pedang demi Tuhan dan demi Gideon." Föda khö Lowalangi ba khö Gideono. Sementara itu, tinggallah mereka berdiri masing-masing di tempatnya. Ini garis bawahi daha penting. Me no lafasui musu, lafasui musu, lafolido rofe, tedet, ada aba-aba, berperang. Fasuwö dah. Salah satu ba ndraono Gizeraeli mege. Perhatikan sangkakala. Tet, lafolido rofe. Mereka tinggal berdiri. Tenga imane ba da'ö, fa lafolido rofe. Ba maoso ira. Ya, oh, musu ba, wa muhalöŵö ira, sai bukan. Lafolido rofe, tinggal berdiri, tenang. Ahono, atau seboleh hasil ira. Yang penting laperhatikan trompet. Hawara ginötö lafoli. Bedanya lö ginötö lafoli, ba no ifuli. Rai, tet, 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 tet. Ifuli khönia göi. Sabar. Tunggu waktu semua. Sama-sama. Haleluya. Nah, ini. Nah, tinggal berdiri sekeliling kemah itu, tetapi seluruh tentara musuh menjadi kacau. Ifahuka musuda So'aya, kita tinggal tenang saja. Sosolohi-lohi ya'ita, böi laŵa. Perhatikan mana firman, ibadah sungguh-sungguh. Sudah. Fahuka samösa dania da'ö. Böi talaŵa. Daripada kalua suarada ba wolaŵa, lebih baik böi foli dorofe. Ah, törö-törö tödö daroma li. Perhatikan firman. Ah, tenang. Lowalangi dania zohalöŵö. Kacau, musuh kacau. Berteriak dan melarikan diri. Oloi, kalah. Kalah. Ini senjata kita. Sedangkan ke-300 orang itu meniup sangkakala, maka di perkemahan itu Tuhan membuat pedang yang seorang diarahkan kepada yang lain. Faoma labunu nawöra. Hancur. Ini kuasa kemenangan. Kuasa kemenangan. Ya, semoga kita bisa mengerti. Mera televisi ini musuh. Musuh kalah 300 orang. Berapa ribu? Hanya 300 orang. Menghadapi kegoncangan ini ada. Böi taŵa'ö, ai so gajigu, so halöŵögu. Goncang halöŵö, abai. Abai halöŵö, habis. Ah, so lajagu. Goncang halöŵö, goncang laja, itörö fökhö, habis. So gitögu, goncang ekonomi, lö la'öli gitö. Jangankan turun. Na lö la'öli pun habis. Nah, goncang. Mau bagaimana? Nah, ini tinggal perhatikan firman. Nah, ini ada kuasa kemenangan. Nah, kuasa kemenangan. Nah, kemudian taat. Taat. Dengar-dengar pada firman. Kita lihat ayat terakhir. Di dalam Yosua 6. Nah, ini maafkan bangsa kafir. Rahab. Rahaba. Rahaba ini, Rahaba andre. Maafkan, dia dikatakan perempuan sundal. Pelacur, dalam beda. Harusnya mena binasa mate. Tapi me taat ia, me irongo, iperhatikan niŵa'ö khönia. Laŵa'ö khönia dania, me so zamaoze kan darua. Lakohi-kohi, me lakohi zamaozeda, labe ira ba nomo Rahaba de, maoso Rahaba ibalugö. Imane, "Hadia niha ni'alömi ba da'a?" Itolo moloi zamaoze si darua da'a. Nah, lamane khönia ira si darua da'a, iraono Gizera'eli. Na möiga dania masuwö mbanua andre, Yerikho andre, mahori fefu niha ba mbanua da'a. Tapi börö me no ötolo ndra'aga, perhatikan. Ötaŵi dania wanasoyo, girmisi, ba zandrela. Ah, maka lö lagadu ndra'ugö dania, ya'ami safa'omo si soyo mo ba da'a, lö lagadu ami. Ah, dia taat, itaŵi göi wanasoyo ba zandrelania. Haleluya. Coba na lö igo'o mena. Mati. Mati. Ah, mati. Hadia wanasoyo? Böi si mane pengertian niha gulidanö. Sala wangokuna wanasoyo andre khöra, ya la'ila wanasoyo ba. Ah, bukan. Wanasoyo benang merah. Ya, merah itu tanda darah. Hana wa tola selamat Rahaba? Karena taat, ada korban Kristus. Ada korban Kristus, ada tanda darah merah, kirmisi. Merah. Lö mate. Selamat kalau ada korban Kristus. Na so pertobatan sekalipun sundal ira alawe soro-horo da, pelacur. Tapi masih bisa selamat, lö mate. Tanö bö'ö habis. Lö khöra tanda darah, lö khöra benang kirmisi. Ah, karena dia dengar, igo'o, coba lö igo'o. Ah, habis dania da'a ba, na utaŵi wanasoyo dania. Ai, hadia da'a. Hana wa si mane da'a. Dia ikuti saja. Wah, itaŵi wanasoyo aman, sudah selamat. Nah, ini selamat. Nah, di dalam Yosua 6 ayat yang ke, kita langsung baca ayat yang ke, delapan. Delapan. Tetapi kota itu dan segala sesuatu yang ada di dalamnya dibakar mereka dengan api. Latunu fefu so ba mbanua da'ö. Emas, perak, barang tembaga, besi ditaruh mereka dalam perbendaharaan rumah Tuhan. Ana'a firö la'ohe ba gosali Lowalangi. Demikian Rahab. Nah, ini Rahaba, perempuan sundal. Wah, ira alawe si lö beres da'a. dan keluarganya, nah, ösi nomonia, serta semua orang bersama dengan dia dibiarkan hidup oleh Yosua, auri. Lö labunu. Maka diamlah perempuan itu di tengah orang Israel sampai sekarang, karena ia telah menyembunyikan orang suruhan yang disuruh Yosua mengintai Yerikho. Karena dia masih bisa berbuat baik, dia taat. Iko, kami mulai dan yang camoje cerita sebelumnya ni. Nah, so guli, ba, möi ndra'aga masuhu dania, ba mahori fefu mbanua da'ö, nubi ba danga malu malangi sa'ae. Nah, maka ötabi dania pana soyo. Ada benang kirmisi, benang merah, gantung setelah. Taat. Ini pada suara sangkakala. Na imane taroma li ötawi bana soyo, ya bana soyo ötawi. Mi ötawi tali jao. Ai na bana soyo de habana tu misi isi ai tu. Hobi tali jao ye solo. Nah, jangan. Na mötö so dania co bunu ya'aga, ba tola ma'anö si tali da'ö, muloi da'aga. Atur. Kan. Na imane bana soyo be'e, maka bana soyo tawi. Na imane ba jandela be'e, ba jandela be'e. Bibi bapak dulu. Sesuai dengan perintah, komando. Aba-aba. Na imane fasuwö, fasuwö. Na imane da'a, ya sudah, taat saja. Tuhan yang bekerja. Haleluya. Haleluya. Semoga kita bisa mengerti. Ayo, ya, siang ini kita bergumul banyak kegoncangan mungkin. Goncang, goncang, goncang. Ya, waspada, hati-hati. Bisa sampai waktu gese. Jangan sampai lari. Ya, mungkin oya lemah, iberarti lemah. Ayo, semakin lebih sungguh-sungguh perhatikan firman. Semakin sungguh-sungguh ibadah. Semakin taat. Dengar-dengaran. Ya, tinggal berdiri, sahono ami, Yehowa zi fasöndra. Tuhan bereskan semua. Rakhaba zamalua si sökhi, ösi nomonia selamat. Rakhaba zi taat, ösi nomonia selamat. Kita juga berdoa. Mungkin ada keluarga kita, ösi nomoda masih lö nasa tola ibadah. Masih oya manö wa'arö dödö. Ayo. Kalau kita bisa taat, percaya. Semua juga masih bisa ditolong oleh Tuhan. Haleluya. Semua masih ditolong Tuhan. Tuhan memberkati kita semuanya. Puji Tuhan, kita akan menaikkan satu pujian kepada Tuhan. Kita menyanyi dari lagu pujian yang mengatakan, "Yesus, Yesus, ku berseru ketika badai hidup." Saya undang kita bangkit berdiri semuanya. Ketika badai hidup datang menerpa, ku tahu Tuhanku, kita berdiri. Ku tahu Tuhan selalu beserta, selalu beserta. Ketika tiada, ketika tiada lagi harapan, lagi harapan, ku tetap percaya, ku tetap percaya pada. Dari awal, ketika badai hidup. Ketika badai hidup datang menerpa, datang menerpa, ku tahu Tuhanku, ku tahu Tuhanku selalu beserta, selalu beserta. Ketika tiada, ketika tiada lagi harapan, lagi harapan, ku tetap percaya, ku tetap percaya pada-Nya. Kor Yesus, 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 ku berseru. Yesus, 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 ku berserah. Yesus, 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 ku percaya, ku percaya. Mujizat-Mu masih terjadi. Mujizat-Mu masih terjadi. Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, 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 ku percaya, ku percaya. Mujizat-Mu masih terjadi. Mujizat-Mu masih terjadi. Kor dengan U, dengan U. menyaksikan firman. Mungkin lö ato menghadapi ndraono Midiano ribuan. Kekuatan kita lö ato, lö oya. Tapi tenga ba wa'ato niha. Tenga ba wa'abölöda. Kalau ada Tuhan, semuanya bisa selesai. Lagi dengan U. Mungkin so wökhö, so wa'atebai talifusö. Mungkin ada dosa. Masih tebai ma'o'ö nasa So'aya. Mungkin oya tantangan sozolohi ya'ita. Kalau ada Tuhan, semua bisa selesai. Lagi, lebih sungguh-sungguh dengan U. Haleluya. Berseru kepada Tuhan. Haleluya. Mungkin si mane Rahab, harusnya mena binasa, tapi masih bisa taat, masih bisa ditolong. So zomasi Mama Jawata, angkat kedua tangan. Omasido tertolong So'aya, Bapak deh. Omasido tertolong So'aya. Haleluya. Kita serahi. Haleluya. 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 Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, haleluya. Haleluya, lö mudögö So'aya. Haleluya, Engkau kuatkan semuanya. Haleluya, mohon uluran tangan-Mu. Mohon uluran tangan-Mu, Tuhan, jamah, kuatkan semuanya. Tolong kami, mohon belas kasih-Mu. Mohon pertolongan-Mu, Tuhan. Mohon kemurahan-Mu bagi kami. Tuhan, berkemurahan bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Tolong, Tuhan, gembalakan kami semuanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Engkau beri kemenangan. Oh, Yesus. Haleluya. Tidak ada yang bergeser satu orang pun. Semuanya diteguhkan kembali. Semuanya dikuatkan kembali oleh Tuhan. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Tuhan tolong dan Tuhan berkemurahan bagi kami. Terima kasih. Mohon kemurahan-Mu, mohon belas kasih-Mu bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Turunkan tangan. Terima kasih. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Semakin kuat teguh hati, hanya berserah kepada Tuhan. Terima kasih. Engkau tolong semua sidang jemaat-Mu. Yang letih lesu, Engkau tolong. Berbeban berat, Tuhan tolong. Yang sakit, Tuhan tolong. Jamah, sembuhkan. Beri kekuatan baru dari Tuhan senantiasa. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapak. Ini doa kami, pergumulan kami, kami serahkan dalam tangan-Mu. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk, ya, talifusö. Kita akan mengumpulkan persembahan dari, kita menaikkan pujian dari buku Zinunö 116, Heŵa'ae Awo Ahili. Oke. Heŵa'ae awo ahili, ena'ö mufögödögö danö. Fa'omasimö sebua Yesu, lö aröi Ia khögu. Kor, ba lö mudögö, ba lö mudögö, ba lö tewu'a, ba lö mudögö, ba lö tewu'a, ba lö mudögö, ba lö tewu'a, wa'omasi. He'oi fari khögu zi fahuwu. He'oi fari khögu zi fahuwu. Ena'ö fabali dalifusö. Ena'ö fabali dalifusö. Hewa'ae Yesu Keriso. Lö aröi Ia khögu. Lö aröi Ia khögu. Kor, ba lö mudögö. Ba lö mudögö, ba lö tewu'a, ba lö mudögö, ba lö tewu'a, ba lö mudögö, ba lö tewu'a, wa'omasi Yesu. Heŵa'ae gönado famakao. Heŵa'ae gönado famakao. Ena'ö gönado fanandraigö. Ena'ö gönado fanandraigö. He göna fa'ambö folohi. He göna fa'ambö folohi. Lö aröi Ia Tuhan, pengumuman ibadah untuk hari Selasa, pelayanan musik, Saudari Ida, singer, Saudari Nusa, kemudian persembahan kolekte, Ibu Ina Seri dan Ibu Ina Vivi. Nanti untuk pelayanan pujian kami sendiri untuk hari Selasa. Ya, itu saja. Kemudian kita doakan juga. Mungkin sebagian besar Pak Guru mungkin sudah selesai ya, apa ya, lawan ibadah. Sudah, nah ya. Nah, mungkin sebagian, mungkin tak, kalau masih ada beberapa lagi, kita juga bergumul, kami buka juga kesempatan untuk berkorban bagi kita jemaat yang tergerak mau ambil bagian. Sudah ada beberapa orang yang tergerak untuk ambil bagian, baik dalam tenaga, baik juga dalam hal keuangan. Kita juga membutuhkan untuk mungkin wohalöŵö gedenya, untuk di tukang, atau wangandrö saohagölö. Mungkin juga, tadi juga ada, kalau tidak salah ada yang korban juga jemaat untuk beli cat, beli cat warna biru. Ya, ada tadi satu, sudah dimasukkan melalui kabar mari. Ya, tadi ada satu yang 5 kilo. 5 kilo yang warna biru mungkin untuk yang tembok. Ya, kita berdoa juga. Tentu kita bergumul juga ke depan untuk bisa dicat. Ya, mungkin menyusul mana Fadurman ini yang ini juga, tapi satu-satu dulu sesuai dengan bisa kehendak Lowalangi. Kita cat putih. Nah, karena kalau dicat harus duluan moroi yaŵa. Nah, föna moroi tou dania, ya fuli lacat tanö yaŵa, dania belepotan göna. Ya, jadi kita berdoa kapan Tuhan izinkan. Ya, ada yang tergerak sudah satu kaleng 5 kilo mege, ada sudah di bawah. Kita doakan saja. Banyak hal yang perlu dibenahi untuk ba nahia de khöda. Kemudian kami juga mengingatkan untuk para pelayan-pelayan, imam-imam. Saya perhatikan hari-hari dah semakin aleu. Nah, doa sebelum ibadah pun jangan-jangan hatö ya'o zi berlutut mangandrö. Atau beberapa orang saja. Ya, itu diawali dengan doa semuanya. Kemudian, ini tolong diperhatikan suara sangkakala. Ya, komando yang mengarahkan pelayanan kita. Ya, dibiasakan, dibiasakan. Ya, berlutut. Nah, saya sudah sampaikan tempo hari, jangan ditunggu-tunggu ada gembala. Oh, itu hari ini 15 tu bezi. Mulai ibadah dania, wah, menagi. Ini nasa si tohare. Masih cerita-cerita ba nomo sakadang. Ya, lebih baik di gereja persiapan. Jemaat juga nggak rugi. Ya, tidak rugi juga. Maafkan, ini komando bagi kita. Baik pemimpin pujian, baik pemain musik, dipersiapkan. Yang pimpin pujian persiapkan lagu, persiapkan jimena. Makanya maafkan, saya juga minta maaf. Na sa'ae nono awai mangandrö sa'ae lebe khögu lagu, ah, lali kunci sa'ae. Sa'ae halöŵö ngali kunci sa'ae nono awai ini. Sa'ae mau mulai ya. Nah, susah. Dipersiapkan sebelumnya. Nah, maafkan, kita sama-sama terbuka saja. Ini juga sudah no mengganggu bahwa tadi ku. Ate berapa mangandrö 5 menit termulai. Dan sini lebih nah, wah, sebelumnya dipersiapkan. Nah, ena'ö lafegi kunci hadia ia, na tola dilatih, cocok. Habisa cocok ba suaramu ba alawania. Tola zi tölu-tölu dania. Nah, dipersiapkan semua. Begitu. Pemimpin pujian. Pujian susun. Be'e ba zolohe pemain musik sebuah lagu, kamu sebuah lagu. Nah, pemain musik juga siap-siap. Fegi kunci, ada kuncinya. So buku zinunö, ada di situ kunci-kunci. Dilatih, dicoba. Nah, pukulannya bagaimana? Dilatih. Ada persiapan semua. Nah, ada persiapan semua. Biar semakin meningkat. Oh, berarti ke hari-hari dah. Itu ku meningkat di tela. Itu ku alö tela soma. Itu ku loyo dasa ini. Nah, itu ya diperhatikan semuanya. Yang meningkat. Berhana, na lö perhatikan cigi diri sebenarnya. Hari ibadah ke depan suatu waktu ini saya. Ya, malas saya, murid ba cigi diri mana berarti gete baik saya. Lama-kelamaan dania, tu'e si manö. Nah, sudah lemah saya. Lemah. Nah, itu ya pemimpin pujian, musiknya didoakan juga pujiannya. Ada ya pujian ena'ö searah dengan firman. Searah dengan firman. Baik. Kemudian termasuk juga pelayan kolekte dipersiapkan. Siapkan fana pelayan kolekte. Nah, dipersiapkan semua. Semua dipersiapkan aja yang adalah persiapkan untuk ibadah. Ya, semoga kita bisa ditolong Tuhan sehingga meningkat pelayanan kita. Ya. Saya sampaikan tempo hari, kalau bisa nanti ke depan pemimpin pujian coba pimpin ba wangandrö. Ya, habis tapi dan tidak tunggu pimpin ba wangandrö. Begini satu hari nih. Habis tahu dan ya dan ya wangandrö ma mungkin agak terlambat tuh. Nah, tapi faigi wa selamat dan naik ba. Ya udah tuh, habis tamane ba ya udah nih wangandrö. Pertama doa dipimpin dulu. Nah, ayo ena'ö meningkat. Biar bisa meningkat. Ya, bisa meningkat. Ya, Tuhan tolong kita berjuang semuanya. Kami tahu, kami tahu jemaat punya pekerjaan, kesibukan. Tapi berdoa, kami juga berdoa. Ya, ena'ö bisa ditolong Tuhan. Ya, terutama untuk hal-hal ibadah dulu, sempatkan dulu. Ya, nah, so cerita ba no cerita doa untuk ibadah dulu. Ada talau. Kadang nanti saya perhatikan mengada-ngada dulu, cerita-cerita babak-babak. Bisa apa nih? Dan yang tuh cerita saya, mana doa, berdoa dulu. Ya, apalagi pelayan. Waduh. Ya, semoga kita bisa mengerti ya. Baik. Kemudian pemimpin lagu, pujian yang musiknya, kantong persembahan. Nah, kemudian kami juga minta maaf mungkin arö-arö manö, olifu-olifu manö. Kadang diingatkan tapi arö-arö. Tempo hari sudah kami janjikan untuk membagi formulir, formulir fotokopi, formulir iman. Nanti sudah kami fotokopi, ya, olifu-olifu manö itu kami bagikan untuk diingat-ingat. Ya, so jawab, zo isi dengan jujur, so göi zo isi apa jujur. Nah, ada beberapa kami perhatikan, baik dalam hal bukan untuk dihakimi ini, bukan. Ya, termasuk apa yang menjadi kekurangan-kekurangan selama mungkin diabaikan. Diabaikan adalah isi. Ada di situ balik dosa-dosa sebelum da'a, sebelum dibaptis, ada yang nggak mengisi. Mungkin, ah, ada guna pala isi dari saya tebal. Ya, ada yang mengabaikan begitu. Ya, sudah. Nggak apa-apa. Terserah sudah. Ya, terserah sudah. Ya, tapi yang penting harus ada peningkatan, ya. Harus ada peningkatan. Nanti minta tolong si Nusa nanti bagikan ada nama-namanya di situ satu-satu. Sesuai dengan nama. Diingat-ingat. Ya, itu dulu ada komitmen, ada komitmen di bawah keputusan. Situ melayani So'aya. Ya, bisa diingatkan, berusaha tiga macam ibadah. Ya, itu komitmen. Berkadang okafu, na olifu ita ba masih beberapa hal saya. Ya, haruslah ingat-ingat ke mengapa lafuli la cas. Lafuli la segar-segar ke. Nah, bisa tetap maju, ya. Itu untuk pelayanan kita semua. Baik, Tuhan tolong kita semuanya. Kemudian juga untuk sementara ibadah kita masih di gereja, memang ada beberapa gereja di daerah Nias Utara dibawa gerak untuk ibadah di rumah. Ada, tapi secara resmi kita masih belum. Nah, tempo hari kan secara resmi kita ada surat terima, maka gereja ibadah di rumah masing-masing. Sekarang masih belum ada pemberitahuan. Jadi kita tunggu, ya, gunakan kesempatan. Tetap memperhatikan protokol kesehatan. Biju dania arö-arö zui, bagaimana ingatkan, wah, saudara zui, kendor, ale zui. Ya, tetap perhatikan protokol kesehatan, ya. Baik, Tuhan menolong kita semuanya. Kita bangkit berdiri, kita selesaikan ibadah kita. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau tolong kami semua, Engkau berkemurahan, ampuni hamba-Mu, ampuni kami. Banyak kelemahan kami, Tuhan. Baik hamba-Mu juga banyak keterbatasan, ampuni Tuhan. Engkau berkemurahan bagi kami semua sidang jemaat dalam pelayanan kami. Biarlah Tuhan yang tolong dalam setiap aktivitas kami, Tuhan yang campur tangan senantiasa. Haleluya. Terima kasih Engkau urapi, tolong kami, sertai kami. Sidang jemaat-Mu, pekerjaan mereka Engkau berkati yang berkenan kepada Tuhan. Buka jalan dalam setiap pergumulan, berikan keberhasilan. Baik anak-anak sekolah Tuhan, baik juga kaum muda-mudi untuk masa depan kami, kami serahkan dalam tangan Tuhan. Masa depan indah yang terbaik Kau sediakan bagi kami. Terima kasih Tuhan. Baik juga pergumulan-pergumulan kami baik secara pribadi dalam nikah, dalam pelayanan, Engkau tolong buka jalan, baik pembangunan gereja Tuhan, baik untuk, haleluya, ada ya perlengkapan-perlengkapan yang perlu dibenahi, biarlah Tuhan tolong kami semuanya. Mohon belas kasih Tuhan, mohon kemurahan Tuhan senantiasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan tolong dan Tuhan berkemurahan. Ibadah minggu depan, baik doa penyembahan, pendalaman Alkitab, dan ibadah raya, ibadah sekolah minggu, Engkau tolong, urapi, bukakan firman-Mu, gerakkan jiwa-jiwa datang. Yang lemah kuatkan, yang letih lesu Engkau tolong semuanya Tuhan. Terima kasih, haleluya. Terima kasih. Kami berdoa buat Ibu Ina Nurul, Engkau tolong. Ibu Ina Mary, Engkau tolong juga sembuhkan jama, sakit penyakit Engkau pulihkan. Baik Ibu Ina Gayusu, Engkau tolong Tuhan. Jama semuanya, Saudari Moni juga Engkau tolong juga. Haleluya. Semuanya Tuhan yang membutuhkan uluran tangan Tuhan, Engkau tolong senantiasa. Terima kasih Bapa. Terima kasih, haleluya. Terima kasih. Fabali-bali ndra'aga ba zi lö arö, ya'ugö nawöma dania, mangawuli ndra'aga dengan selamat, falukha ndra'aga ba keluarga dengan penuh sukacita. Tuhan kembalikan di tempat ini pada jam-jam ibadah kami. Terima kasih. Sidang jemaat masuk di Zo'aya Yesus Kristus, data tema. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita mulai saat siang ini sampai selama-lamanya. Maranatha, Tuhan datang kedua kali. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Selamat siang, Tuhan memberkati kita semua.